Tata tertib pelaksanaan SKB CAT. Peserta wajib mendengarkan pengarahan dari panitia sebelum ujian dimulai. Jika mengalami masalah kesehatan selama ujian, peserta harus segera melapor kepada panitia. Peserta diperbolehkan keluar ruangan setelah menyelesaikan soal, mencatat skor, dan meminta izin kepada tim pelaksana CAT BKN. Semua tata tertib ini wajib dipatuhi untuk kelancaran pelaksanaan SKB CAT. Terima kasih.